Medusienenang, welcome a Wetro Beding Quality People Caribbean. Deze programma aquí, mita bij sira bosan conosci, ku e hendenang ku ta impactando nos isla positivamente. E hendenang aquí, e influencers na aquí, ta e tipo di hendenang ku ta wak buraku, no ta para quieto, ta planifica, ejecuta, te ora ting éxito, den abundancia. E intención, ta pa nos tu, wordu inspira, pero tambe, si botin e deseo di aporta, de ese tornan camin de ehenen akita activo, pa busan busca otro, anto die manera ei, nos vin masal ribe isla aki, ku positivismo, pa nos logra mas abundancia. Pero ore ki, van na estrella di awe. Bitabitu na busan un par de highlights, e caballero aquí tiene un templo hopi fuerte de salubridad aquí en la cosa. E no solamente comunica, trece más awareness, pero también te practiqué para ya más de 40 años. E caballero aquí está fundador, director, escritor de revista, pero también de programa de televisión. E coque nota suficiente. Pa colmo, e ti un carisma, ku ora bo wake, si bo conoce of no, bo tabai sinti, ku e tei pa un cos, pe yudabo. Damas y caballeros, yudame tres un welcome na un gente ku ta akinas pa nos. Ave noche, nos tin Rudolf de Wit ku nos. Rudolf, welcome. Goeiem, dank je voor een introductie. Nunca me entende así, pero me te aprecia, dank je. Rudolf, manera me avisa, bota un stempel, bota un figura de nos nación, antes saquita un momento para nos, es lo que hay aquí. Pero mi que sa más, mi que sa más de cómo va a lograr bota stempel, quién Rudolf está, antes kiko te cosa que te puxabo para vaya a trobe to the next level. Para mí, se saque, mi te va back del pasado, anto poco a poco no estoy aquí nada. Chivo, está bien, bom. Great. Rudolf, vamos a comenzamiento. Contame. Contame de tu infancia. Contame cómo va a experienciar ese, anto kiko te valoran de tu mayor nan que pone a la persona como está ave. Si me va back para mí, na mi infancia, mi te. Vooral als je mij kunt preken, het tempo a war. Noem dat ons dat a war. Ik ben heel orgulloso. Ik ben heel orgulloso de tour camina na mundo com a chance nancy aqui na Corsou. Seca e maior nan ei. Dus ik ben heel satisfeito. Tempo com ik ben ta, de kere 16, 17 anos, bota rebelde. En dan moet je zien dat nada nota justo. Bo maior nota comprendebo, nada contra bo. Mita quere ku, mita ting hopi issues tambe ku, diferente cos ku tabata pasa rond dimi. Mi po menzionabo, un de cos nan ku sempre, ma discuti ku frau mi mama, mi te visa, mama, tende. Mi no tabai misa mas afgelopen. Pas sobra mi ta sinta enan ad dos costa pasa. Uno, mi ta eku e pastor domine de mi caso protestant, mi ta eku e domine ta sundrami mucho. E ta musta dede continuamente, mientras ku e nota mas mio. Tambe di dos costa, mi ta bisa sempre ta ku en dit sinta idenang de misa, anto un cara con un máscara, anto ora misa kaba ti mesum costan fout. Mita mira, por ejemplo, hende ku ta huma, anta sali, anto na porti misa, anta para huma, anta disa, kiko, dikun. Dus mita bata contra esei sempre. Mi tata, mi mama, nantabata sempre hopi streng de mi punto di vista, pero
Mi te quiere que sei te parte más mio kuma tuma over di nan pa sobra dor juist di pone certo regla nan mi te quiere sei a formami claro per a vuole che mi to back into mi te bisa mi te hopi contento con mia mas di inter mondo in tuo spazio come por scoe pananse seca e dos hendenaki mi te contento. Bota expressa esaki anto sita me bota bota vibra bota sembur ora kumi wagbo manera me bisa da introduksyon bota wende ku bota vibra un frekwensya di mita kinam pa abo mita feliz ku bida mita de union sita algo bota astral anto mita ya opi interesante ku bota bise di manera akitambe ku bota predihya di ta akinana yeah. Eta manera un felicidad interno con bota bisa atrobe. Sí, está un felicidad interno, un tranquilidad, un alegría. Natural ti momento nanku ta doloroso, ta contra net local non conosava ta che, pero cada cos tin su motivo di come ta passa. En tu cada cos ta signabo di bai un stap mas leu. Ora bo mese tuma un decision, et a mes un cos cu ora bo mese bula. En tu bo mese que ti mea un curaci pa bo tuma un decision, bo mese tuma un curaci pa bo bula. En tu esei che men cu bo te bai hasi algo cu una vez ba bula, pa llega na otra banda, no tin manera di buy back pa sobra ba tume decision. Des bo mese ta semper contento, bo mese ta acepta lo cual ta pasando, comprende ki ko ta pasando, into buy ku e direction correcto. Mi nota bisa, ma ne bo ta tende semper go with the flow. No, pa sobra ta solamente pisca morto ta go with the flow. Juist mit a sintimi mes manera un salmou. Vai contra di e stream. Vai contra di no pa pest of passi frufelu, pero pa bo sinta che tu pensa. Pensa chi co bo ta siendo. Anteriore bo vai contra pa sobre bo timbo principio nan. E principio nan e ta conta. Che men a mi sa di me mesmo, tu rende come nota sinta na canto ando tira pieda anto va around me mi noto rende cu ta sinta na banda anto mostra dede mi noto rende cu ta sinta na banda anto grita chi comessa hasi no mi ta bula anto se mi mesi bula a ding mi ta sieta ambe. Ora mi bula den, mi sa sigur kiko mi ta siendo. Pasore e ore mi sa tambe, there's no way back. Tanto, bo mese papi è perdat. E tanto, e seita e principio di tur turcos. No usa mentira. Papi è perdat sempre. Pasore ora bo papi o mentira, bo teniamo da tene quenta cu e mentira, no e se pensa, da chi ma bisa trobe tal e tal momento, da chi ma gaia, anto sei nunca lo queda para stret. Pero se bo papi è verdad, bo verdad, bo noti mense di ti miedo bo sobra bo ta biba den bo verdad, dus bo noti nada di cambia of by defende. Read off, hope powerful. Mi ta tende un salm, quando ti miedo di vai di lanti antoni contra strom però mi attende cu e fundesi ta basari bata sempre trattando cu verdad torco bot sa cu verdad atrás di bo botin curaci di enfrentar mas eseta e perspression cu mi tenyanda ora ki tipo ya antoni tiene miedo si bonosa algo avore ki nos antes nos misero vai biblioteca. Anto spera que e buki tei, pa nos por wake, pa nos por skibim pari kos over, pa pai kas, e sigi studia. Avendia,
un drökribe e botton antipotin hinter mundo di lantibo. Che men orbo che sa algo by busca. A mi si mettende un palabra of un expression straio of un metodo straio mita hasi un annotation of mita corde by cas anto immediatamente mita by busche. Anto non solamente busche pa sa però busca trasige, busca su verdad. Anto wak si in verdad tur costa klop. Pa sobra ora mi sinta anto mi huse como un fuente di sabiduria, mi mi sita sigur di lo qua mi ta papia. Pa sobra mi no por trove trese un mentira, anto la mentira cresce. Mi ta haia cu de mitra bow, de mi ramo cu mita ejerce ya pa 43 aya hende ta bin se cabo anto nanta bin cu un deseo ma cu hende bon hende bon di salu ti mil deseo per un hende malu ti solamente uno anto cu ese e ta bin se cabo cu ese e ta bini bonotin mag bonotin bonot tin e autoridade pa defraudé. O mester papi è verdad con e, ma secondo lo è verdad hasi. Pa sobra, se cami, botinco hasi cambio. Botinco cambia certo costa nel mio vita. Pa sobra, se bo saco e se hasi dai una bo salù, bo maniera come ta hasi, con bo henna rontibo, si può realizzare se il buon essere si cambia. A me non passa, Pavo. A me solamente un guia. Unde è Borcina di Caia, un ambio di ANVV, come te mira, differente Lugana, corso ainda. A me ti smustra e cammina. Però mi non può, quello mantenere in tua vista, bang, mi ti cana un tuo cubo. Buon essere si è. Mi ti senti che vuoi mas con Borci. Sinti ko bato barchi ku yen luz ando ku tel lead ku hopi leadership e kamina tambe pero prome ku mai mas en detalle mita basi mi mucho basi sirik ku bo respuesta na hopi rico di information mita sinti ku a mi mes ta si ando hopi ore ki pero mita sinti ku eran tras de cámara tambe ta ando hoy valor ten information ku bo base donando pa sombra bo base ta verdad pono por contra injusticia. Botan un nieuwsgierig aan te boeken, samas. Aan te die manier of otro, botan intriga pa ayuda. Aan te saken te punto kumi ke baya ore ki, ruido af kontami, di unde pasión pa ayuda a sali. Aan te especialmente de eramo di celebridad. Ta di unde se abi. Trobe, mi te kere ku rabbini for di e necessidad di e persona. Pusa orobo va con gente que te busca un solución e bien se acabó anto bo baja teliza su deseo mi te quiere cu bonota cumpli cu bo misión si bo misión ta pa ayuda dun human bo mester hasi e sei anto hasi e sincero hasi e di verdad e sei ma pone pa mi mes for di aia 7-3 ora ma come sa come studio di fisioterapeuta bene di dos aia ancora bom ma vai hulanda pa promebia salifid e nesci cu botin tur protection anto di un dia pa otro vai hulanda llega como laat ding e studio anto mi t'accordo bon claco e direttor corbon ma llega dos dia passa volando un paese completamente strano pa mi anto la sinta la wagmi imitata anto e di antiano i surnameo nunca no logra a chi nan Holanda bo por buy back mesmo avion co babini bo buy back po paese of
Popo awori ki subi ba riba pa sobra les na kumi sakaba. Se a shock mi. Anto madrei wak mi tata, anto mi tata di ki wota ansi. Dikne ita ba riba. Na momento ku ma disi di esei, mi di mi ta ba enfrentar, confrontar turcos. Turcos pa sobra. E sa ki ta un kos nova pa mi, anto ita punemi kata be bula. Bula, jump. Ja, que courage en tu bula. Sei mahasi, durante 4 ai largo. E después di 4 ai, e messo un direttore, abinse cami, a televisami, bajas che tremendo. Pubblicamente, e la pidi su dispensa, la palabra anche la usa. Ante la puntrami, bocchè, of, che dia poto vai back, mi dico ne 8 semana, e dico mi cancellavo per lo posso mi che, pa bo leit, enter e gruppo nuovo che ti indrenda. Se so, ma cambia mi ticket, anto mi di wow, to ora ma vai back, mi di wow, it was worth it, to re jump down. Ora mi tava da di 2 anni in Holanda, ma kibra mi pia, sì. O antiano e o corso, também o lano e também schaats. Ridiculez, então ame bai schaats. E natural, macai, então a quibra me pia. Para mim que sei, me tabata um rende hopi tímido, me não tabata dirty, papia muito, para sobra, feina comissamento, but saco botasse certo fault. A minha bisa, por exemplo, várias sushi bak. Natuurlijk niet, auto's die aan het naakje daar waak me, wat zoek je? En toen is sushi bak. En toen hoorde ik naar Bissami, dat is een prullenbak. Dus ik had het even dat we te repareren, biedt dat completamente otro. Ik heb het gezien, die mensen distanciaan voor die toerhende. En toen zei ik dat we kunnen isoleren, die mensen, kan het bij mensen en mensen. Ik heb het gekeken. Ten moment, ten een moment, toen kwam ik hier mijn pia. Ma sopra chi tu eri studiante in Agassi, non ti tu ma les, interdia, non ti un schema. Anto tu dia uno, ti vai all'ospital, anto dentro di mi camber, chita mi cama, fai lock, vai in un altro camber, come tu mi cama, anto e nana ti vai passa tu eri les. Anto io rimari per, wow, wow, that's it. O a quanto gente ti stimavo, riba, outra maneira que a amita, que o bom mestre verwacht. E pessoalmente, para comparar, é vida com a proteção fora de casa. Então, é a caia for. Mas vou reparar, que é tei de outra forma. Então, em nome, como isso abre minha boca, em nome, vira um gente que já pica riba sua língua. A mim nota aceptar, a minha usa a palavra, abuso. Mi no ta accepta mentira. Anto se mi te bisa, tu rende na ronti mi amistat nang, no usa mentira, non cagliami. Ma sopra un dia et assali. E non mi te chiede, turcos a cumisa, turcos a bolto. Turcos a bolto in anan. Interessante, interessante, con un incidente sina a cambio bu mindset, però ya, wordt acostumata aan die bulla en jump, wordt opportunistisch dan bij, bewak, wordt die zeker niet chance, maar me cambia, en toch cambia. Julian kata be tur dia, die momenten dan, hoe wordt bijsa, wow, no, amit bijsa, wow. A wordt ki, den situatie onko no sta wordt ki, kiet alerto, hasi bukos nang, prepara. Ora e ora a chi passa, preparavo un mese per sopra un tempo mas, un mese d'alba. Ben, ora chi ha si usa di tempo, il tempo con noi, il nostro lavoro sarà 8 settimane in lockdown, sintana a casa, ui, ma disfruta. Per sopra, ma sa che tu mi stai, come il mese acaba, anto un tour di mi tabata mira e stavo di romasi mas chiquito e mi shredder tabata tra overtime. Però na momento mi tabata cla mi di binuma
πίνομαι, μην τα κλάπα εγώ. Μην τα κλάπε. Μπέκι, μην τα πάει μάσα μας. Μην είχε πάει που είναι κάποιο μας. Κον πάει χάντα, κον ρίτω αυτά χάντα και σύντα σύντα εγώ. Πέρα προμέκου μην πάει νάναν. Τα μην τα πει κουριόσο πασά. Οκ, τα τι μομέντο που βάτησε τη βάρδα. Βίδα τα ότρο μανέρα μαουά και χέντε τα κατησπούες του παλιού ντάπο. Δύο μανέρα που αμιμέσω εξπίρενσα άντες. Μα take the leap. Μα change. Με τα γιούντα χέντε απίρταμεντε μας ή μας. Pero walk in Sanaco Show, and the read of the weight, the autoridad and salubridad. Read of the weight, not a use romance of patient and nisumes, protect and work, comunidad. The comba, the con e deseo sina grandi pa you the comunidad. Mitatin un clinica immensamente grandi. Non stava da tra con un gruppo, opi grandi di professional. Mitaba da satisfecho, opi contento. E non avrei bisogno quanto paciente per dia non stava a lavorare e dentro l'edificio. Per avere un successo mais grande mesmo. Però, mi non porra rich, giusto e rende anche mi tabata che per donare una, mi non porra logra. Per sopra, e medicina che mi ta hasi, non ti vuole pagare d'ordi seguro non. Ante 7-13 che un gente che non tinha possibilità di non si usa di medicina ei. Tu mi dici no, è non giusto. È non giusto. Per sopra, bobo paga, in teoria, se mi mester aiutavo, in teoria, se altro che non può, in teoria, ma tu mi dici, mi devi dare, mi devi stop quello che mi sta facendo e mi devi fare uso di un'altra maniera. Ridolf. Però a trobe bagnavo in una situazione che mi dava un maestro sali solamente pavo per il paciente. Chi è base? Quante cambi con la tua? Jump. A trobe? Ma jump trobe. Per sopra, ma sto con la clinica. Anzi, ma come sa, di dare più informazioni. Naturale, tu non hai da pensare, lui è tutto loco, vota, vota di un comfort zone. Botti di è clinica mas grande di Antias de medicina natural. Botapate è promeco a trese medicina natural pa corso intere area di Antias neerlandese tempi. Di come te si è? Chi come te hasi? Mi di, guac, mi te vai hasi un pari stop atrás finanziariamente, sicur, tambe den mi vida social vou também fazer um par de stop que também custava hobby me tá assim por exemplo 10 stop atrás pero para minha felicidade e para mim logro para o qual me que me tá assim 20 stop diante Deus me tem um ganache de 10 stop então me tá vai pegar ganache aí. Dus ma bij pe, ma sera mi clinica, anto ma cum sa riba e terreno ma stanto di duna informacion. Anteori e revista support ananse. Support ananse die 5 anni passa. Support tabata e forma cu ami pora duna informacion na hende. Hende cu no pora paga e trattamento. Ma start cu programma di radio, air support, cu naturalne. E aiutanza di Natalie Senia, nostra build up e programma, quella birra un costo tremendo. A start con programma nella televisione, tu ricostri natural, a ta costa o pisen. Però ma realizza che il paese che ha donato turcos come da bata che, e la donami, e la formami, e la hasimi, lo qua mi ta a worki. Ante ora che abbiamo tempo per dare un back. Ante sei che men, può essere che buono per cambiare l'auto cada 2 o 3 anni. Però ora che potrebbe 8 o 10 anni con il mese auto. So what? Ante ti hopi cos, però per botin che ha si è cambio. Ma vai mas ten televisione, radio, ora che non si sa con bulletin cada luna. Nostra base a worki
está set up algo tremendo para o pueblo aqui, algo incrível bonito. Contame, Kiko, Kiko. Nós está set up um curso, nós está set up diferente curso, nós está set up diferente programa. Curso com o start pronto está é curso de lesa e compreender. Até sei que men com o bebê vai comprar um produto, a tua nota lesa, ou bota lesa, e vai dizer, tu vai dizer, ei, saca em mim da turma. Para Kiko, passou a letra nanta bonita, tem o color, tem beata role dushi, pero bonossa e bonota realiza, com aceita, já é o inimigo, aceita, são que te fazem danho. Passou o bebê, não se pensa que uma lesa está um cosco que te vini, fora para dentro. Que men, o coração não te traz bom, te pulmão a falha, te higra a stop de tra, te tripa não te será. Então, se não se pensa sempre, é falta de órgão. Mas isso não é verdade. É falta não é órgão. Mas o órgão não te traz perfeito. Tá abo, tá trece produto malo dentro do corpo, que te causa a maleza. O ene si rambin se che mi ente bisami, mi ta soffri di asma, mi ta soffri di pulmon, mi ta bisana no. Abo ta pone e curpa of bo pulmonan soffri. Chi bo ta siendo? Anto hobi bia e ore hende ta realisa. In ansano ne fauta. Anto tur malesa ti un causa. Na momento cubo que é causa, ora bo que é toro na su cacho, bo que é causa, bo eliminar é causa, anteori ba eliminar é maleza também. Si, tur maleza. Ok, tur. Tur. Avo Ato contami. mi sa, riba chi che vota pensa. Mi te vai panguasit, vota pensando den e caminta come te pensando ora qui. Si. Nos tura ora qui ta den miedo pa COVID. Turende ku social distancing, turende ku prevención. Anto ora qui tin e famoso moncapia. E coita e toro of nos ta leo foje. Qui vota pensa di e moncapia? Se eu encontrar esse aceite e touro, como me sequer na sucacho, me te avisava, não, vai perder caminho, vai perder tour estrena norte, vai perder, vai sobrar a brua. Vai, se lá que nos papi um rato, riba, é situação agora aqui. É situação agora aqui da triste. É situação aqui da caba com roupa e rende. Que arrasa com rende. Aduna na um espanto. Aduna nan desconfiança de outro gente. Assim nan algo que está contra na natureza. Assim nan que toma distância de gente. Mientras que nossa gente que sempre está trek para outro. Como que para pôr gente de distância? Ora, a stop, por exemplo, é Montcapia, Tapa-boca, na Den Haag, não, na Rotterdam e na Amsterdam. Ora, na Hasi, a pergunta na Jaap van Dissel, de RIVM, ele diz, pero de com a Hasi, ela contesta, nós não temos necessário mais. Para sobre a tapa-boca, tapa-ta solamente um experimento. E tapa-ta um experimento para nós, com leu nos pode influenciar em maneira de assim, entre gente. Então, agora que nós reparar com nós, é nossa necessidade para seguir. Então, agora me vai contestar a pergunta, o que me pensa de tapa-boca? A mim, assim, começa a respeitar a gente em sua maneira de agir. No momento que algo passa rondo o mundo, aqui uma pessoa, aqui na Corsão, antes de ser a outra responsável agora aqui, para pôr e guia e trajeto riba pia.
Está um rende com o sa, o trabalho dos doctor Easy Gerstenblut, Hassie. É um homem que faz algo tremendo. Ele só rupa e cana e trajeto, ele só rupa tuma ação. Então, me te respeita esse aí. Senhor Easy Gerstenblut nunca notava um amigo de mim, porque nossa pleita mais ou menos na mesa, vooral de temporada de Florida. Me notava aí peca agora aqui na Florida, pero. Ma che arriva il mio punto, anche non si discute mai su opi. Però in maniera con la sale ora che con la proteggia il pueblo qui in Corso, la olandese potrebbe essere patch off. Hopi boom. Hopi boom. Ora, ami, ti segui e raccomandazione che è esperto e ti dona. Anche se è esperto e bisa che tappa bocca non ti aiuta, no. Età menotassie. Se è bisa e spuitmente di man turcamino robo 30, non ti costa non genaco e liquido come non sa chi che sta, non ti vai spuitare. Ma se vuoi con gente 30, contento, non ti limpia man, non ti contento. Non mi para o acna, mi pensa, boh, non sa chi coba hasi, coba corpa. Ami. Ma pega para ir tur caminho com mita para por para sobre a mita ninguém um gente bem bisame que com mita em quase anto é gente nota é para profissional que usa mita escutando Dr. Easy Gerstenblut e o ministro que tá para banjé e o ministro presidente para guia e país aqui tem como me pode seguir a war um se mi sa male di e trabocco che persona ta hansi, come può vai sigi un'opinione di un buon banker, un banchiero, un ende cuta tra si casa, un receptionist, poco di madrenta un cammina, ante persona a mostrami a bovo sina. Tu mi dicone, poti incaccio chi den, e di, desventa, anto bisi mon e tapa boca. Well, ma dune un lectura. Nunca mas. Jamás di bobida bim pone cos riba mi cu ami experto bisasina. O che mi ta pa mi vai sigi bo opinion. Patende kiko arriviam na Holanda a bisa di tapa boca. Ma so bono attende na corsau. Però attende che con abisa in Olanda, non si chiede turcosco, Olanda da Hansi, per già fandese l'abisa, che è stato un esperimento. Allora, se perché, per tu rende una chifona, sigue questo esperimento, prima, tu rende ti machti canadi in rei, assi lo qual non vuoi guagnà, passò per un esperimento, assi è. Però non mi impone ridicules riba mi. Posso mi nota accettare, anche mi nota partecipare, ma ne ho avvisato, mi nota partecipare di mentira. Se vuoi quanto danno è così, potrebbe essere, wow, da chi che non sa così. A venire la gente che visti è capa e non ti protegge contro nada, sì, può essere ora la papia e por. Se vuoi gente che la papia con scupi e so fuori, tutto lo spray in luogo. In vez di dire, ok, mi può comprendere. Se vuoi un cirujano o un dentista, tanto vuoi la papia, bisa, name tang, name king, vuoi messo proteggere per non scupi den e barico o den bocca di persona. Tu sei una mita di accordo, però non bimbi sami cu vuoi proteggere a me e a bomes. Ma per pleito formal un luogo, non mi sa, mi si botinco coopera, passo da lei, ma mi sa, io chibra lei a war. Schibi numa, Rudolf deve chibra lei, passo da e nota lei. A war chi botin, assina tanto gente con problema di allergia contro e maschera. A war da nasi test con differente tappa bocca e ta mostra che in verità non ti aiuta. Però a chi non aspetta,
poet e tappa bocca con un ferf, pone logo riba di cosero. Anto e sei, hende ta inhala inter dia e ferfe. Por imaginabo e, kiko da vai passa aqui un pari siman con nos poblacion? Tristo. Anto e sei, mi ta rabiari va e sei mi ta contra pa sobra, mi ta haia cu, si bota sigi e direccion cu tananda dunabu correctamente, di con bota vai accetta, anto e ore mi ta mostra toch de, deriba mes un grupo, mi ta haia cu, minister, minister-president, dokter Isi Gerstenbloed, minister stop, minister Bisa, hey, zo lang wanta, en koos ik de sali vee man. A jere mens, of deens iemand Malissa, ku un meneer na Aken, Alemania, a spuit hende ku tiergas, traangas, ribakaya pa sobra et bisa manere la mira un homo di 71 ai, abisa mike pa hende evita pa na no bingi mucho seca, seca me pese ma spuit na kese. Hende tabai kumisa tuma na mes decision pa sobra cada un ta pensa kese ta bom. A papi ku un abogado, ku por cierto abai televisión anto explique hende na ku ta correcto pa hasi ture kos na ngei, anto ku cada doi de trabau portisi di, nikune asi, a teori for di awe ta prohibi tur hende ku drende seka mi. De mi edificio, de mi cas, de mi auto, de mi curra, ta prohibi pa drenta ku tapa boca. Bo nota drenta. Pa sobra mi ta nenga ku si bota kere sei, ku bota protija bo mes, ku un capa dilante bo boca, express mi ta tine asina, sorry, pero bota protija bo mes, anto ev la non spinza simple e vir sta dal riba e capa che da pega riba e capa anto ora a bota papia duro of ami potende bota supra e mezzo virus de mi direction e sa chi no ma bi se tambe a chi un siman mi ta sera me luganan pa tur hende ku ta gehandicapt tur hende di edat haltu. Tur hende ku ti malesa kroniko. Anto si mi sa di ku ti un certo malesa, mi te bi sabo no, bo no ti marti drente ki denan. E di kumi, no, è sita discrimination. Mi di ansi, di ebo sna di si di sera supermercado pa tur mucha, e sei nota pa da discrimination? Di kune, mi te ibao te dilanti ves, pa sobra bo no por hasi e cose, bo no po disi di riba mi vida, anto kiko amitin ku hasi pa complace abo, ko abin ku un regla, out of nowhere, anto ami te bese un dia mas, mi te sigi. Nos experto, na kinano ko so, mi te sigi World Health Organization, anto mi te sigi doctor nang, scientifico nang, hende nang ku sadiki ko nanta papia, ten mundo entero. Mi te in contacto ku hopi, personalmente, anto ore mi te soru pa, mi comprende ki ko ta pasando. Pero mi no può rispettare un banchiere, un manager, ora mi drenta, mi sa mi no, da pa bocca si no, non ti drenta, e mi dice, aio, ora fiesse chi caba, e ridiculezza chi caba, mi ta soru pa mi non drenta il lugar chi jamás e nunca, mi mesta scrive e carta pa bo jefe, questo mi non ti accetta, mi ta ferfelo. Fazerlo, pero botar botimo fundeshi. Agora que vai mencionar diferente ponto interessante de boa resposta. Sim, porque pode beber água tranquilamente. Lo que está entregar-me ou que está em te, posso botar mencionar COVID, a 13 diferentes cambios na exigência na die nan kuta bisa kusa, die nan kuta bisa kunano sa, pero nan exigi toh, po mes arabe kun par, po ta considera entre COVID periodo aki manera un total fracaso pa mundo, po ta wake manera un kos
negativo of tem algo que podemos dizer, nos pode sacar e qual que fizer? Não, COVID-13 é roupa que é bom. COVID-13 é com gente a começar a realizar com importante relação interhumano tá. Conduce está para você ter um gente abraçar. Conduce está para você ter um gente sumar. Conduce está para você vai ser com a vela, ou vice vela. Quando sinta bem, quando sonche, quando você danke para turcos, danke para, ao menos, a cuida minha mama e por abrir a minha mama. COVID ensina nós de apreciar parte da vida. COVID trouxe também o cambio de higiene. Nós acumulamos a que a higiene está muito importante. Porque eu estava consumindo cada vez que eu vou no supermercado, eu estava consumindo a vaina, o cantor, o jefe, o chef, o manager, e garoche na kita sushi, nanta fish. Wa porqueria ki denan. Bono po fu wa kumita compra mi kos nan karu atu tira nan den e kosa ki. Nanto nan konose mi tur kaminda pa sobra mi ta e kuende mestre abri nan boca. Anto yuda otro pa non sta optimal. No pa kibra otro. COVID atrese ku en verdad higiene ta be conta. Que me encarou se não está morto limpiar por fim. O que está passando, sim, está fault. Mas não por a mim, agora me vim em um supermercado, não conheço a turca ainda, e não está virando a cara, ou tanto com isso a rádica, mas sobre mim não está aceitar, vou espalhar e encarou se não dar um curso para moa. Mas não, absolutamente não. Então, me não abrir que não para me vai seca num garoche. Mita bai, mita kwe karoshi, te patras ku no awardi spuiten in, of mita sake fin man, ni un cliente ku ta saliendo, ya ma namasha danki, mire ki paniko ta drenz kada beno, no, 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 sake no ta desinfecta, mi ti bisa per se imens mita tume, anti ori mita tume mi garoshi. COVID asia nos hopikos, COVID asia nos tambe actua awor, para pabo o que está passando durante o vai buscar informação. Compre onde o que está passando. Não aqui na Corsou, mas durante o mundo. Compre onde que tem um plano incrível, grande, majestoso, Ribeture Saki. Stop de quedar ignorante. Stop de decidir cada vez com dor com abo, não está comprando algo, então você decide de declarar a coisa um fantasma, um complot. Então eu me disse imediatamente, você tem um complot que não está vivendo hoje em dia, e coisa que não tem um complot total mundo, então se você não está querendo ser, me está respeitando, mas me está pedindo se não busca outro gente. Vou por ter uma opinião sobre qualquer coisa que está passando. Vou por ter uma opinião de, por exemplo, presidente de América. Mas, stop de buscar. Para sobra, você não sabe que é homem, no caso que me avisa presidente de América, mas me por atuma nos ministros, você não sabe que com sua planta, purba de aiaçá. Se você não está ens, você fará esse aí, papia tocante esse aí, mas não usga. Não bisa que a pessoa está um hacky, vírus hacky, não tem a mim, ou um alumínio, um coisa assim. Stop de bisa, sei não. Vai lá que está passando. Só tem realidade aqui dentro. E diz para um trabalho mês. De contem assim tanto pura para vir com vacuna. Comportar. Anto você vai aceitar. A mim que era de vacuna. Me sa que tem diferente maleza que o awardo eliminar foi mundo dor de vacuna. Me está pro vacuna. P-R-O. Me está pro. Contra. De e cosnan kuta hinke denan.
mita contra di e veneno nan pa sobra ami sa quanto professional ta kana rond aki na corso ku no a vacuna nan yunan anto si ami por elimina e sunna e di mi ende nan rondi mi mi yunan mi nieto nan mita sietambe pa sobra mita contra den lo qual tin a den nota mi nota contra di e pensamento teoria di facuna però punto robo mes comporta cu ti un pariende hopi ricco na mondo cu ta desse chi desse ya pa nan por facuna inter mundo to ban va che background però non sti mi ti bin back hopi information anche pa sobra ti differente gruppo a start ore che na corso imita aiutando den solamente dos so minuti in tempo vas però mi ta sigi reunione di nan as che da parte di nan e non so bien co opico non so bien co information pa hende so te sei te cos mas importante information nos pueblo falta information Então, e ora é também o momento que nós vamos revisar de como nosso governo, nosso experto, não, nunca nos aduna informação correta com um gente por subir sua resistência. De como não. Então, papi, sim, só o papo sistema imunológico está alto. E um gente não está comprando o sistema imunológico. Agora, eu vou realizar como não acaba é o que eu avisava de social distancing, mas outro dia. Mas nossa própria coisa, sim, de duna e gente é mensagem correto. Nossa duna não é mitar verdade. A tu mitar verdade é uma mentira total. Começar de duna gente informação que não pode viver uma vida de saúde. Não tem direito. E é obrigação de saco na mesa e manter na curva bom saúde. Tu rende por ti um vida saúde feliz e contento. Rudolf, em verdade, a informação de um custo caro, antes de enviar a nota, é verdade, não está aí. Mas para ser menos gira, para nos combater Covid, para nos combater maleza, que me tem quase com resistência? Quatro maneiras que eu posso fazer assim. Anto, para mim, nós temos um curso de 40 programas, 40 programas, de 40 programas na lei, nós vamos sim a gente completamente grátis, o único curso que vamos fazer é inscrever para o website de suporte. Agora vamos inscrever... Sorry, www.support.cv. .cv. Yeah. No momento ora vou inscrevi vou por ter acesso na curso nan anto é curso de subir resistência do sistema imunológico tabini tem 40 programa gratuito para sobra é pueblo aqui na de curso merece turcaminda non nama batire a porta abisami no tin sen Não tem sangue, pero botar lá é pueblo que vai mais e mais atrás. Well, a mim não posso sentir lá que sei. Não se vai fazer low budget, não se vai entrar com gente com por duna, então depois não se vai com nós por duna back. Pero, é também dentro do programa, não? É um, viva saúde, come saúde, move saúde, e pensa saúde. Então, esse é um último e não assim importante. Para sobre a dor que nós está pensa ou bebia malu, dor que nós não está pensa para build up o gente, nós está assim dano na lo qual nós em mente está super poderoso. No momento que eu tenho rabia, tem uma curva,
wat afectando cierto órgano. Na momento que wat in miedo de mo curva, wat afectando otro órgano na. Antes de se ita worda si avendia. De una gente miedo, de una gente rabia, de una gente desconfianza. Está acabando con el ser humano. Anteriormente, papá pensa que hay un hombre de papel de un complot, robe. Prima, paga por televisión, cera por corante, no escucha más, señor. Pero si te interesa, entonces papá hace un cambio de cuatro trayectos, como te explica, extensivo. Ahora me explicaba, entonces 13, y cambio, y papá dice, wow. Te sei eta in verdad vida. Huyang eta tremendo. Dus pronto nos lo vinco e curso e probablemente mi spera cu promeco a comienzo di December nos start e curso e es un curso lesa e comprende lo start de novembre ore qui. Dus mi ta invitato rende inscribi ding riba e website www.support.cv. En toen naam moet bij hangen links ku otro websites manera is un reset life. En toen ding reset life tour e curso nan lobini. Hopi curso mans. Tambe otro programma nan di conosce bij saka life. Interessant. Ik ben hopi kos gratuito en toen bij sale den december. Ja. En mijn probeer is dat we aan de Sinterklaas in 2020, communiteit. Sí, pero de Sinterklaas is dat je mag die keren denk je. Zeg je sí. Zeg je sí. Sí, we zijn het pueblo que merece ese. Antoon mita fada di not in seng, not in seng. Pero nos, en ese momento, wat acabando con gente. We zijn quanto gente da desespera. We zijn quanto gente no te mira un camino más para por salir fuera de esa situación aquí. Cuánto desempleo nos tiene. Entonces, si vos vas con mucha gente ahí, no sabes qué está haciendo. Entonces, vas al supermercado, entonces, vas a comprar. Al día que stop lockdown, está en fila, justo delante el junk food. Nan. Een snack dan. Henden aan dat contento van hem bij busken aan junkfood robe. Increíble, henden aan dat comprende. En toen, was abo posinta quieto, en toen disfrutade e panico, eh? Per een nota justo. Per se itambe, hoop ik collega a tu mami na malo, pero mi no tinkunes. Mi meta, of mi motto de vida ta, mi no tinkunes. Ami tahaya con nos experto nan, nos doctor nan, nos doctor nos specialista nan, mitaya ku psiquiatra, psicólogo nan, paramédico nan, teaste es un nan, es nan ku tra de medicina natural, natura que da quietu, ni uno allanta tu bisa e pawanta per coschi no to club. De eerste ora a sera hende lockdown por en ansin da den kas tur kaminda ta bata bisa kera kas kera kas ta sa propaganda nan ta bata mostravo riba kera kas wel a mi ta bata sali ja is fe kas pas ora e se ta bata bom bom esra lockdown mesra sera hende pas evita cierto gos nan pero bom esra dura nan como un psicólogo o un psiquiatra bo mesa duna nan tarea. Anto se ta bata bo obligación e abri bo boca ante bin dilante se tene bo no po sera gente de encas pa sobra nan ta bira loco riba otro corbo. Nos ten un cultura con nota serata de encas. Anto se nos ha si con gente. Nuestra bisa gente, por ejemplo, tende mama y tata y yunan que te sintas en casa, a ver nos trata arriba mucho nan. Mucho nan,
papa con mamma ta sera boca ave, ta che da chieto, a tu abo, ti marti conta mamma e papa, chi cote cosnan cubo no gusta. Chi cote cosnan cubo de visa, a so ave, ti marti abri boca, mamma non ti marti rabri bo, papa non ti marti rabri bo, solamente bo messe papi a neci. Ma se visa, mi non gusta, cu papa talantami turdia sei sordimenta. Of cu papa talantami dor sende lu santo grita l'antriba. C'è forma e ba pone gente junto per ba la ganan discuti cu otro. Anto abo come esperto, sintate in studio, poto do una guia. Por dice no de un, of dos, pero tre, cinco, diez programa. Otro viabo de visa ave ta ora pa papa pai papia. Antiori tata ta pai sinta de visa. Bosa Pedro, mina Augusta, como ta hansi, bota laga bo sapato na ambienta, bota pu na mama mastra bou. Antiori Pedro po visa, bo si pa sobra mi ta rabbiari, dos ki bota hansi trobe, bota trese hende junto. No, ba seranan, ma mostra di arrivare a noi, se non no chiede di noi, non sa che non sa se rabo, non sa donare un buco, insomma, straf, straf, straf. E poi sì, cambia, mi si dice, sicuro, sicuro, se va a scuotere differenti ruote di prensa, potrei riparare con testa dottor Easy Gerson, lo tava da visa, pueblo, danchi, non tava da pura a queste cose che sin voi aiuto, danchi na vostra tour. Minister President bin et bisa mesun kos. Minister di Salubridad mesun kos. Tapa tati un union inang. Anto tati aprecio pe pueblo. Anto sina non sa si diferente kos bon, pero tambe diferente kos qua kibre pueblo ki. Non se vinku information, non se vinku curso. Anto si esnang ku ta sintina mes pasa of come ta trappa riba nantenci o so, mi non tengo nes. E poi ablo ti direccio di disa, anto mi ta duna na entambe. Se non ti insegno, non sa busca maniera passie. E poi ablo mi resesa aqui. Punto. Rudolf, però il tema con abacchis, il mondo con abacchis, salubridad, è una cosa difficile. Quac ene giorno a mes, quac mi mes, o ta trappa un body gespierd, six packs, of die ene die daar energetico, of een tikje maar zien, of een tikje maar smal. Hoop je bij, pas dat aan, maar kijk op wat ik was. Pas je minder junk food, pas je no alcohol, pas je meer discipline, pas je bij koren meer, pas je bij komen minder, bij komen meer eiwitten. Toen de koers nog sa, maar simplemente nog niet als je, nog niet in e trigger passie. Mi da punto mi mes o mi via mi mes di con nos notas sei. Wack. Si ta un computer ta fácil. Si mi laptop novo, cuien programa bri pega a misa cu mi tin cu paga send it back. Mi da punto mi mes tam te trasina cu hende, tin via botigu paga send it back. Ya. Ya. Ya, sigur sigur. Pensé nossa start com algo tremendo, algo opi bonita para nosso povo. Tu rende por vai participar de um sistema novo que nos chama Reset Life. Esse aí. Reset Life. Reset Life. Mas para quem é isso aqui? Para tu rende. Anto maneira você pensa, tu vai imprimir um botão, anto você vai reset para a vida. Cambia e coisa não malu. Nós vai guiar de solucionar quita maleza não. Sim, quita maleza não. Mas uma nem avisa, tur maleza, bo portrata. Basta, bo sa e cousa. Deus, nós vai ajudar o que sei. Nós vim com um programa tremendo, como não por revelar, e sim, sim, não por revelar ainda, pero, e vai vir um guia para mais o ambiente. Então, me te garantizabo, cu na momento cu bo paisi e passo na ngai bo te reset bo vida pa sobra salubridad saludi hende te cos mas fácil cu tin mas fácil wak
si può dire tool, si può dire è cosa corretto per trarne, per chi bremo raia, per costruire chi cubo che. Però se non tiene tool corretto, anche in salute, se non tiene il cammino corretto per la cana, non lo logra. Non si può aiutare. E tabi. Anto, può essere così facile. Primi riba e boton cora. Yeah. Come dico che se chi è boton cora ta, anto, tabi ting guia? Lo ting guia sufficiente, non si può dare una gente guia, non si può aiutare, non si può set up di un gruppo chiquito, ma può essere un pari di man, con dove soluzionare cada un di bumalese. Cada un. Vuoi essere un esperto per comprendere un botão karata? No. Che mi turende por? Turende por. Tremendo. Però vuoi poter rivelare più su questo qui? Pronto. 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 Great. Rudolf, nos papia extensamente over di con rebelde botar pa crescere verdade. Nos papia também di ture programma nan cu bota bese ta donando comunità to so bota bisa cusen o si sen cu recurso o si recurso ta mi deber pa duna. Mai a hopi a walk me to duna back. Yeah. Contame, Rudolf. Quata bo vision pa e isla aki? Pai isla aqui, mira é país mais duche, cubo por pensa de por landa, biba e muri, ribaçê. Me te quero mais hopi de wellness, me te imensamente agradeci na evisão com ex-minister, senhora Suzy Camille Reumer, que tem team com wellness. Mi sono molto contento con questo denso programma di governazione di Torre Aena qui. Mi sono molto contento con lei, anche mi chiede, no, mi sa che se tu vai bere, nos, e tu vai salvare nos di tur miseria, per sopra, nel momento in cui ho involvito tutte le parti di wellness, anche ora tu vai riparare quel pueblo qui, Tahaia. Lo qual è merece. Mi vision ta wellness pa corso. Nos e paese qui, ta e paese di wellness na mundo. Nos è unico paese na mundo che tiene derecho pa bisa. We are the wellness island. Tremendo, tremendo. Yeah. Rudolf, mi che sa mas, mi te sicuro che odiente tamme che sa mas, può essere un stinco, invitavo un via mas trove, pa nos sigue extensamente que mais ponto não também disse mais de tudo o programa que você fez com ele. Pero para o aqui não sai chegar na final do programa, pero por meio que nos será me que sa contame onde nos ponhamos, onde arriba social media nos ponha Rudolf de Wit para compartir coaching anto mais informação. Vou prosseguir me arriba Facebook homeboy de meu nome Rudolf E de Wit anto se vou para arriba Rudolf E de Wit pagina e na het een tikje maas serio tien differente otro paar pagina manera is om die support pa bida support voor het leven pronto reset life tambe te habri pero gewoon mi nomber pa sobra manemo tip mi nomber bota bij hij toere informasjon aki inscribi anto mita soro pa bij informasjon. Ah, me lo vai escribir seguro. Yeah. Rudolf, danke pa boa presença, danke pa boa knowledge, danke pa boa carisma. Qual é a tua última palavra? Cuida, estima. Amém.